10 ажыг чыл бурунгаар Таңды кожууннуң Балгазын суурда ажыттынган Василий Майлы-оолович база чечен Хүрең-Даш омна оюннарының сүткүр болгаш эъткир уксаалыг 1000 хире инектерни тудуп турар. Арат-фермер ажыл-агыйы бурунгаар сайзыраарындан аңгыда, бүдүрүлгениң хемчээлин улгаттырар сорулгалыг база ажылдап эгелээн. Ынчангаш бир шакта 2 тонна, чаңгыс сменада азы бир хонукта 20 тонна сүт продукциязын бүдүрүп үндүрер заводтуң дериг-херекселин бо хүннерде эптеп дооскан. Сүттер аңгы боор. Целлофанда сүттер база бар, бутылкада сүттер база бар. Бо дем бистиң ол пластик шилдерде. Пластик шилдерде ол Кызылда эккеп турар чүвелер ышкаш база. Ам бистиң ам шынары эки чүве сүттүң. Ам мында ам дериг-херекселдер колдуу-ла ам эки шынарлыг чүвелер, чүүлдер болгаштың, колдуу-ла бо гомогенизатор безин бар аан. Ам сүттүң ол дем ол Үскүр шариктерин чуура шаап кааптар бо, ынчангаштың ындыг кырынга дем үс база үнмес апаар. А шупту чаңгыс аай сүт болур аан. Шынары дыка эки апаар. Сүттүң ынчангаштың ам ниити эки шынарлыг бо сүт аймаа-биле ханам бо республиканың чонун хандырар дээш кызып ажылдаар бис. Целлофаннар иштинде ол бистиң сүттеривис, ол чүве чартык, чартык кил, а дем пластик ол шилдерде чүүлүвүс болза, ол-ла 1 литр чоокшулай бээр. Азы 900 грамм ярнып бээр ор. Боттарывыс ол пластик шилдерни боттарывыс үндүрүп тур бис. Ынчангаштың ол база дериг-херекселди эки алган бис. Шупту чүвени боттарывыс кылып тур бис чүгле. Эгезинден эгелээш, оон сүттү балбаазыраткаш, ол хаптап кааптар. Ынчангаштың кефир-даа, сметана-даа, творог, сливочное масло дээш шуптузун кылып турар, сыр дээш. Кол сорулга сүт продуктуларының эки шынарынче онза кичээнгейни угландырары болур. Өреме, ак саржаг, творогтан аңгыда ийи аңгы хевирниң, а ол дээрге целлофан хапта база пластик савада сүттерни садып алыкчыларга сүмелеп, садып-саарып эгелээри көрдүнген. Колдуунда боттарывыстың фермавыста саар инектерниң сүдүн маңаа болбаазырадыр, ооң-биле чергелештир чурттакчы чондан база сүт хүлээп алыр бис деп, ажыл-агыйның удуртукчузу Василий Оюн демдегледи. Ам бо чазын суг болза ам, сүт ам дораан 3, 4, 5 тонна чеде бээр. А ниитизи-ле ам төрүүр инектен ам саны бо чылын 500 хире инек төрүүр бистиң. Ам чаш иштинде ам, ооң иштинде сүткүр инектер ам 300 ажыг. Ам санап-даа көрүңер даан, 10, 15 литр адак дизе, 15 литрлээрге 4 чартык тонна боор. Ынчап кээрге 20 тоннаның чартыын боттарывыс бүдүрер деп планнап тур бис. Артканын ам бо чоок суурлардан болгаш бо чондан сүт хүлээп алыр шак ындыг расчёттуг. Шак ындыг санаашкыннар-биле ынчаар кылып каан. Сүт болбаазырадыр бичежек цехтиң дериг-херекселин эптеп тургускан Башкир Республиканың төвү Уфа хоорайдан келген тускай эртемниг специалист Айдар Ахтямовтуң тайылбыры-биле алырга, бүдүрүлгениң шенелдезин база эрттирген. Сүт хоюу, өреме болгаш үскүрү 3,2 ончук хуу сүттү алдывыс деп ол чугаалады. Бичежек сүт заводу долу күчүзү-биле ажылдай бээр болза, бир сменада 3 тонна сүттү, 500 килограмм кефир азы таракты, ол ышкаш 300 килограмм өремени кылып үндүрерин Айдар Ахтямов чугаалады. Оборудование сейчас современное, управление всё, центральное управление, кнопочек уже почти нету, всё как в телефоне. Шупту дериг-херексел чурагайлыг технологиялардан чыда калбаан, сенсорлуг телефон-биле бир дөмей. Шаандагы үелер ышкаш кнопка, тана баспас, ажылдаар чурумун баш бурунгаар электроннуг программаже киирип каан. Чогуур температуразы көстүп турар термометр тудуп алгаш, цехке маңнап турбас. Сүт продукциязының шынары, ооң амданы оранчок экижий бээр. Сүттүң өремези кырынче үнмес, чаңгыс аай хоюг болур. Шыгжаар хуусаазы база көвүдей бээр. Дериг-херексел-биле канчаар ажылдаарын маңаа доктаамал ажылдаар тускай эртемниг специалистерге өөредип каан мен. Василий Майлы-оолович база чечен Хүрең-Даш омна оюннарының эптиг-демниг өг-бүлезиниң 1000 ажыг инектериниң аразында 200 инекти саап турар. Арткан 300 хире инектер бо чылын бир дугаар төрүүр. Сүт саар станоктарның оператору, бызаа ажаакчылары, кадарчылар, трактористер, таңныылдар болгаш аштакчылар дээш шупту 16 хире кижини ажыл-биле хандырган. Чайгы үеде бир инектен 15, 16 литрни, а кыжын 10, 12 литр сүттү ортумаа-биле саап ап турар. Бо чылын ам чеже-даа берге болза, ам бо кызып тургаштың, мал-маганывыска чедер кылдыр белеткеп алдывыс чогум. Силос-даа бар, сиген-даа бар, бо чарба кылыр тараавыс база бар. Кызыл-тас-даа бар, сула-даа бар. Ынчангаштың колдуу-ла ам бо рацион болза бир хүнде колдуу-ла ам силос бар, сиген, дроблёнка, оон бо минералдыг чемнер, тус. Колдуу-ла саар инектерден чаа чоруп тур. А бо сагбас инектерде, казыраларда Мында ам колдуу силос, дроблёнкадан өскези арткан-даа өрү мында база бар. Ам чаа чугаалаан чемнерни маңгыда. 3000 хире тонна сыгын белеткеп алдывыс. Силосты 1000 хире тонна база белеткеп алдывыс. Ам тараа аймаа бо чыл база элээн шымай болду. 3000 тонна чедир алдывыс. Силос, сенаж чокка ам сүттү кайыын алыр боор азы, берге-дир. Чогум сиген-биле харын сүттү саап болур-ла, ынчалза-даа ындыг эвес. Чогум көрдүңер-ле, бистиң ам бир суткада даштыгаа маа чемненип турар, а ол соонда кажаа иштинде база киирип каан боор. Фермер өг-бүлениң баштыңы Василий Оюннуң чугаазы-биле алырга, сүт болбаазырадыр бичежек бүдүрүлгени ажыткан соонда, келир үеде кол сорулга сүт саанының хемчээлин база көвүдедир. Кажаа хорааны улгаттыр септеп-селип алгаш, келир 2023 чылдан бээр 400-500 инектерни хары угда саап эгелээр. Фермер ажыл-агыйның хемчээлин улгаттырары эргежок чугула. Мерген Ондар, Шолбан Монгуш, Белек Ооржак, телекомпания «Тыва 24».